Jako Rzeszenie my już działamy 27 rok co zaczął. Od początku jak powstało Rzeszenie u nas, tu przy parafii, już następnego roku my wcale taką sobie tu podjęli decyzję, że będziemy organizowali z okazji odpustu Matki Boskiej nieustającej płemłyce festynę kulturę kasiepści i religijną. Także to jest bardzo ważne wydarzenie, piękne. Także w tym roku mieliśmy 25 lat. To już było wielkie wydarzenie. No, przychodzi tu na to spotkanie bardzo wiele ludzi, więc to pora tesący w sumie się przewiju. Tak, i to jest na placu przed kościołem w niedzielę, przeważnie po 27 czerwca, kiedy my wspominamy tu Matka Boska, nasza patronka. Także wiele ludzi, ale przede wszystkim jest tu wiele rozmaitych atrakcjów. Także właściwie przez te lata, no chyba prawie nie ma zespół z Kasiep i nie tylko, który był na innej występował. Tak przeważnie w taci tu dzień odpustu popełni, to tak przeważnie 5-7 rozmaitych zespołów, chórów, zespołów tu występuje. Powiedzmy sobie, tyś i Zwica ma, no i Roszman był, i był ksiądz Kwierć był i inny, który tu pięknie zabył wiele wsiaści, którym przebyli. Właściwie to, jak wspomniał, właściwie praktycznie nie ma zespół, który by tu u nas nie występował. Także nie tylko tu z Polski, ale także rozłożyło, że tu przyjechał zespół ze Szwajcarii, nie kasiepski, ale i prawdziwy. Tak się złożyło, że ten zespół był zaproszony przez zespół Kościerzyna i oni tam byli i Kościerzyna akurat był tu zaproszony i oni też tu razem z nimi przyjechali. Także to była tam taka wielka atrakcja. Także są to zespoły na tym festynie też mamy konkurs kasiepski. Także dla dzieci i dla starszych. Także wiadomo, proszę tam po 5-7 osób i dzieci do biotkowania z kasiebizną i te starsi. To, co tu dzieje, oczywiście to nasze tu zespoły tu lokalne, nasze dzieci, które dodają wiersze po kasiepsku, tu występują często. No, też młodzieżna, dzieci ze szkoły. Także my tu promujemy tych wszystkich naszych, które tu coś robią, śpiewają, nie tu to się angażują i w szkołach, i nie tylko. Także to nie tylko wszyscy obcy, ale też jak najbardziej nasi. Także tu buciarzy, tu było ich wiele chętnych, które tu zgłosiły chcele, także i dzieci, i młodzieżna, i dorosły, także nie tu zaprezentowali. No jest konkurs bardzo popularny z dziecią. No, są też i atrakcje rozmaite inne, także to wszystko trwa do późnego wieczora. Nie? Także to jest takie piękne spotkanie, radosne, a ludzi naprawdę jest full plac, ludzi jest tu bardzo wiele, także przeżywamy pewno i właściwie się przygotowujemy do tego festynu przez cały rok, bo to tak nie jest, że to tak od razu, nie, to trzeba i orkiestrę, i zespoły, i bina zbudować i tak dalej, także to jest no wielka robota, ale skoro trwamy 25 lat, to już coś znaczy.